Ya Rasulullah, salamun alaik ya Rafi'a syadhi wa daraji'at fatayati ratal alami ya wal karami walana khairun ana mi abu wa aliyul mulk la hasabu wa ila sibtai linatasibu Rasulullah, salamun alaik ya Rafi'a syadhi wa daraji'at fatayaki ratal alami ya uhailal wal karami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Memiliki kita kembali kajian kita atau keterangan kita bulan lalu. Terakhir kita membahas masalah najis batin, ya Allah, najis pada zahir dan air yang terkena najis. Kita buliki sedikit. Najis batin ialah prasangka buruk, keraguan-raguan, kekhawatiran. Itu namanya najis batin. Laksana mughallazah di dalam fikih. Yang lain-lainnya banyak kali lagi, sombong, ria, bila bepandir minta dengari orang, minta cari perhatian, dengki, benci, muar, dendam, kadang mau maapakan. Itu sebenarnya ke bawahnya lagi, ya sejenisnya kayak mutawasitah lah, cuma sama pada bagian najis batin juga. Dan semua jenis najis batin ini ialah beban di dalam hidup. Orang yang bisi sangka buruk tuh beban, hidupnya tuh beban. Mau itu sangka buruk lawan Tuhan, mau itu sangka buruk dengan makhluk, sangka buruk dengan keadaan, sangka buruk dengan rezeki, dengan apapun, itu sebenarnya beban dalam hidup. Benci itu beban hidup. Dendam itu beban dalam hidup. Uyuh, hidup tuh barangnya kada kelihatan, tapi di dalam perasaan ada, di dalam hati tadi, itu tuh sebenarnya beban di dalam hidup. Jadi itu yang dikatakan oleh para ulama ialah najis batin, khususnya Imam Ghazali itu yang mengatakan seperti itu. Jadi
mengingatkan kembali yang namanya kita kembali ingat bahwa ayat yang pertama kali turun yaitu saat Nabi Adam di waktu salat tahiyat setelah salam, bahwa di situ Jibril mengatakan inna lillah wa inna ilaihi, inna lillah, kita ini milik Allah. Pokoknya kalimat inna lillah wa inna ilaihi rajiun itu harus menjadi pondasi pada setiap seseorang dan tahu maknanya. Kita milik Allah dan akan kembali kepada Allah. Kita milik Allah dan akan kembali kepada Allah harus bertanam di dalam diri seseorang bahwa kita bakal bulik kepada Allah. Seumpama kita milik Allah yang kenyataan aja dulu dari yang kita rasakan sejak kita terjahir di alam, di negeri dunia, dari rahim ibu kita. Kan alam tuh ada 5, alam roh. Kita nih kan ada menemui 5 fase alam. Alam roh, alam rahim, bukan alam bagi orang, negeri roh, negeri rahim, negeri dunia, negeri barzah, sampai negeri akhirat. 5 fase. Fase yang ketiga aja dulu, negeri dunia dulu, yang sejak kita terlahir dari rahim ibu kita, bahwa kita ini milik Allah. Berapa tahun kita menjalani di negeri dunia nih? 60, ada yang 50, ada yang 63, ada yang 64, ada yang 70. Semua itu bila orang tertanam pada pondasi hatinya bahwa ia merasakan akan bulik atau pulang menuju Allah, pasti hati-hati. Orang kada hati-hati itu kada hendak bulik ke Tuhan. Adakah orang anak bulik ke surga atau bulik ke neraka atau bulik kepada selain Tuhan? Bulik itu pasti ke Tuhan dulu. Bila bulik ke Tuhan diberi surga. Jadi bulik kepada yang punya surga. Jadi bila bulik kepada Tuhan, di situ ada kehati-hatian, mau dari dalam ataupun dari zahir perkataan ataupun dari perbuatan. Makanya dari itu wajiblah bagi seseorang yang menginginkan keselamatan di dunia dan akhirat, wajib bagi orang itu menuntut ilmu. Kata-kata ada ilmunya. Karena dengan ilmu dan niat yang kuat, disitulah nama ingatakan kita pada hari-hari. Tak timbul yang kada bagus dalam hati. Ini aku niat hendak merubah kuat, terus ilmunya tahu, timbul prasangka buruk, ada ilmu mengatakan bahwa ini kada boleh. Dan kuatnya pengamalan seseorang di dalam mengamalkan ilmu itu, setelah inya tuntut, ialah tiada lain satu nama watakan inya. Kenapa? Adanya hubungan kuat pada dirinya dengan hati sang guru. Tunang kuat benar membantu. Kuatnya hati seseorang, sambatannya irtibat, hubungan hati. Di situ kekuatannya. Karena ada cahaya syahadat di situ yang bersambung terus bersambung. Ini kembalinya ke tauhid. Jadi ilmu menagur, kada boleh muar. Ingat, sadar. Saat sombong sadar, saat dendam sadar, saat marah sadar. Beda lawan orang kada beilmu. Orang kada beilmu, inya kada baturan. Yang beilmu, niat untuk mengamalkan, inya bakal baturan. Ada beilmu juga tapi kada niat mau ubah, tapi kada jadinya kada baturan. Jadi najis batin ini secara garis besar beban dalam hidup, sakit. Pikiran kita menghantam diri kita seorang, kita nih memukuli diri seorang, tamparinya diri kita. Kira orang menapari, sakit di dalam nih, perasaannya nama nampar, beban terus.
Itulah orang yang hendak bulik dari Allah kepada Allah, hendak bulik kepada Allah, pertama harus tahu ilmunya, keduanya kuat niatnya, sambilnya bulik ke Allah, maka kehati-hatiannya pada dirinya tadi. Terutama dahulu wajib bagi dirinya menghilangkan najis batin tadi. Nah, dari semua penyakit hati tadi. 2 bulan lalu terakhir, najis pada zahir ialah berkata-kata yang kurang baik. Di sini. Dan ini bila sudah di sini najis batin ada, otomatis di sini keluar tuh. Bila di sini sangkal, di sini bucap tuh nang kada-kada. Tak keluar. Nya bakal kaitan aja. Mun orang tuh tak biasa berasih pasti merasa kada nyaman bila ada nang rigat. Tapi mun orang tuh biasa rigat, senang aja nya rigat. Umpama rumah tuh bahamburan masuk, mun orang tuh biasa berasih melihat rumah bahamburan, wah pusingnya. Tapi orang tak biasa rumah itu rigat, ya biasa aja. Hadir itu bila orang merasa biasa pembersih, makanya merasa kada nyaman ketika berkata-kata yang kurang baik. Terus najis yang ketiga, air yang terkena najis. Air yang terkena najis sudah kita penjelasannya lah. Bila air itu lebih pada 2 kulah, maka air itu kada jadi najis. Bila kejatuhan najis tadi, bila kurang daripada 2 kulah, maka hukumnya najis. Terus lagi kita sambung malam ini. Jadi hati-hatinya harus tinggi bila kita hendak bulik kepada Tuhan. Itu pilihan masing-masing, bukan paksaan. Pilihan masing-masing. Kada ada paksaan. Karena yang ulun baca dari Ihya Ulumuddin dari Imam Ghazali itu pernah mengatakan setiap penyampai pendakwah itu pasti ada sifat pertama kali dalam ia menyampaikan sesuatu tentang keterangan akhirat, ada sifat memaksa hendak baik. Itu setiap penyampai. Tapi yang sudah melewati itu nya kada memaksa. Itu hak masing-masing. Nah, yang hendak mengamalkan alhamdulillah, yang hendak bujur-bujur bulik ke Tuhan alhamdulillah, yang kada hendak bujur-bujur bulik ke Tuhan mudah-mudahan bujur-bujur hendak bulik kena satu masa. Makanya orang kada hendak bulik bujur-bujur ke Tuhan tuh takutan mati. Bujur. Garing gin takutan. Orang bulik tuh kada ada takutan. Sedangkan kampung halaman yang hakiki akhirat. Setiap orang yang bulik kampung halaman senang. Ulun umpama orang berabai bila hendak bulik ke berabai, oh mas senangnya himungnya. Bila ulun hendak bulik ke berabai, kada senang hati, berarti ulun tuh ada bermasalah di kampung. Ada tahutang kah, ada bekas tahwal kah lawan orang. Sama kayak kampung kita akhirat. Bila kita hendak bulik ke Tuhan, kada bujur-bujur hendak bulik ke Tuhan, pasti takutan mati. Bila sudah takutan mati, kada diberi rasa senang. Makanya kan ya nafsu tibil liqa. Ada kalau dalam kasidah Busyralna, wahai diri, tibil liqa, perindah untuk perjumpaan. Wahai diri, perindah untuk perjumpaan. Ya nafsu tibil liqa, perindah. Itu bagi orang yang hendak bujur-bujur bulik ke Tuhan. Orang yang kada bujur-bujur bulik ke Tuhan takutan mati. Bujur tuh aja cirinya. Terus ada juga orang kada takutan mati, orang nang putus asa, pasrah. Aku marah aja mati saat ini kita apa masuk neraka aja, jar tuh kada kau dituruti. Jangan dituruti itu. Terus lagi kita lah nyambung kajian kita malam ini. Pulang kemarin kan air yang terkena najis, air mustakmal, dan setelah itu air yang terkena najis. Malam ini pulang pasal pada menyatakan segala bejana air dan yang lainnya. Air terkena najis, air habis itu pulang ini kisah bejana pulang. Wadah. Tetap berkaitan lawan orang hana bulik ke Tuhan.
bejana ini wadah. Harus memakai dan menaruh tiap-tiap bejana yang suci. Orang hendak suci, nah harus memakai dan menaruh tiap-tiap bejana yang suci, sama ada ia dipakai pada taharah atau minum atau barang dan sebagainya. Umpama satu dulu hendak bertaharah, bersuci, wadah nang kita pakai untuk bertaharah tadi wajib suci. Artinya napa dibersihi? Satu dulu. Dua syaratnya di sini. Halal lawan suci-nya berbeda, halal lawan suci berbeda. Halal itu cara mendapatkannya dengan cara yang benar sesuai aturan agama. Yang kedua, suci itu setelah dapat kemudian dibersihkan. Bersih. Nah, jadi wajib bagi seorang dulu pertama pada taharah dulu. Bejananya suci, halal lawan suci. Makanya wajib umpama bagi kita dulu. Kita hendak bersuci, contoh berwudu. Berwudu seumpama pakai bejana, wah ini anggaplah ember. Ember tuh nukar ember tuh duitnya harus halal. Amun kita berwudu dari ember yang ditaruh air, embernya kita tukar dari duit, sabab kita membunguli orang, merampas. Pertama dulu lah, mengambil ampun orang, maka belum halal lagi itu wadah. Cara mendapatkannya satu. Dua, kemudian cara menukarnya. Nukar ember kakeran banyu kah? Gesan baudu tadi. Wadah gesan baudu tuh kan yang bawa wadah kayak ini ada bakeran. Pertama halal dulu. Walaupun duitnya sudah halal, tapi menukarnya pun dengan cara aturan Islam. Ialah pertama pakai apa? Bakat. Bila kada bakat, belum sah kepemilikan. Jadi umpama nih, tukar imbir kah, gayung kah, gesan bayi suci tadi. Kami tukarlah seadanya. Atau aku tukarlah. Atau tukarlah seadanya, minta rida lah. Bila kada bakat, belum sah lagi. Belum kepemilikan. Belum halal pada agamanya. Ulun pernah menerangkan ini di satu tempat, kemudian ada yang bertakun. Baucap bukan betakun ulun. Amun nang itu jer menerangkan agama kang ngalihan jer kakakarasan. Kami mencari nang talama-lama aja gin. Kada ada nang talama pada itu. Karena memang aturan agama kayak itu. Cari nang lama nang kayak itu, orang nang kada hendak menempuh akhirat bener Karena memang hukum agama mengatakan kayak itu. Satu, dengan untuk memperoleh bejana yang bagus tadi secara hukum agama ialah dengan cara yang halal, bakat menukar. Baju ini nong dibawa sembahyang, hasil halal dah, nukar baju bakat juga. Belum kepemilikan lagi nih baju nang dibawa sembahyang, tapi bakat imbah nukar bakat. Hendak sembahyang kalau baju tuh biasanya betapas disucikan. Itu orang nang bujur-bujur hendak buli kepada Tuhan. Orang kada hendak bujur-bujur hendak buli kepada Tuhan tuh asal baudu asal sembahyang Baju hasil dari bejual iwak monjun di tanah orang. Tukarakan ke baju, ada tahu urusan ini yang penting takbir. Beda rasanya antara orang nang bujur caranya lawan nang kada bujur caranya. Orang nang kada bujur caranya asal gawi aja, syarat-syaratnya halal dan kesuciannya kada digawinya karena ketidaktahuannya, rasanya beda. Asal gawi kayak angin lewat Tapi yang namanya bersih, bujur suci, halal, saat menggawi itu nyaman. Allah, rasa tuh datang. Kan ianya rasa yang kita cari ya kalau
Rasa dalam sembahyang, rasa dalam berwudu, rasa semua, rasa nyaman. Jadi pertama, khususnya untuk bersuci itu ialah halal dulu, kemudian suci. Wadah berwudu suci, halal suci. 2 contoh lagi, mungkin kita di kampung nih kebiasaan, umpama ada sumur orang di sumur orang di belakang rumah orang, tapi itu di tanah orang, lain sumur kita, maka wajib bepadah. Minta banyu lah, aku minta banyu nah, anggesan baudo jurang, jangan kada bepadah karena tuh banyu orang. Padahal orang maju orang tuh liwar apiknya. Agama tuh dasar apik, kada ada pemberangan dan kada ada jalan daripada selain itu. Aku jangan cari nang lama-lama aja, kada ada. Memang harus bepadah. Makanya orang bahari itu saking hati-hatinya, lalu di higa rumah orang aja bepadah. Cel, lalu di higa rumah orang, oi umpat lalu lah jar. Menjajak tanah aja bepadah. Banyak kita di Kalimantan nih, nang meninggal bakaramat, tapi kada terkenal. Kai-kai, datu-datu, kuburnya harum, kuburnya bercahaya, banyak. Kenapa? Dahulunya sidin bujur kada berduit kayak orang, bujur kada sugih kayak orang, hendak nukor gayung aja kada mampu. Tapi napa? Sidin mandi aja di batang banyu, gayungnya tampurong nyior. Saking hati-hatinya, maambil ampun orang maka kada. Tampurong nyior bakas mana maulah gangan, pok di baleh nyior di karib tampurong. Banyak di kita di Banjar nambak aramat. Mun dilihat mah jurang marasnya mandi lawan tampurong. Tahu tampurong tahu eleh. Saking sederhananya dan kada mampu ketidakmampuannya tadi. Banyak kada sedikit nambak aramat. Sekali timbul bakaramat, padahal kan orang aneh aja lagi. Kenapa padahal orang aneh? Sekolahnya kada jelas jar. Sekolah kada jelas, siapa tahu orang nuntut ilmu di kampung kah, di mana kah memakai. Banyak orang kita di Banjar nambah karamat luar biasa, nang kada disangka-sangka orang bahari itu. Kenapa? Karena ini menjaga benar halal dan suci tadi. Makan pada bersuci wajiblah halal lawan suci. 2 pada taharah berwudu kah, berpakaian berwudu kah seumpama sembahyang kah, atau orang lainnya berpakaian, atau minum wajib wadahnya suci, bersih aja bahasa kita, atau barang dan sebagainya, makan. Dan masuk dengan kata bejana yang suci, yaitu bejana daripada kulit manusia yang lain, daripada kafir harbi dan zimmi, kayak kafir harbi dan murtad. Ini biar kita kada bahas dulu. Ini kada ada lagi zaman wah ini, karena kulit manusia yang dijadikan bejana tuh zaman bahari itu memang banyak dijadikan kulit. Yang kawal yang boleh dijadikan kulit itu kulit kafir harbi dan zimmi. Kafir harbi itu orang yang memusuhi Islam. Kafir dan bukan zimi, kafir harbi dan murtad. Orang nang murtad tuh ya orang yang keluar daripada Islam. Ini zaman khilafah bahari, zaman negara Islam, kebijakan Islam, bila orang kafir hidup di situ wajib bayar pajak. Itu namanya kafir zimi. Itu kada kawa kulitnya dijadikan tadi wadah berwudu. Kalaunya kafir harbi boleh dijadikan. Kalau lain daripada kafir harbi dan murtad, kulitnya tadi kada boleh dijadikan. Kenapa? Karena walakat inya kulitnya tadi dihormati. Nah, itu kada ada lagi wah ini, biar kita kada bahas panjang lebar dulu. Dan bejana rampasan itu kada boleh merampas, ada kawa. Ampun orang ampunku. Ampun orang dikakui.
Sadi rancak bener melihat orang. Amun seorang ti kada apa-apa ya ampun amun seorang dia no orang. Cuma saul marida akan aja cuma amun seorang mana ampun orang tantulah orang harida lawan seorang. Contoh lain daripada bejana nang rampasan dulu. Makanan seumpama. Datang ke wadah orang, met ada budrik. Ada budrik ya, ambil kup dia langsung makan. Bapada kada budrik nih ampun orang. Banyak kalau kayak itu. Nah, iya santai-santai mau ke rumah orang, mah iya hampalam nyamannya putik, langsung ikut. Itu kita tuh kada tahu ilmu. Ada kasturi orang gugur ambil, ada mangga orang ambil. Wajib bepadah minta bila orang ada kon beri itu kari, ya kalau. Oh, pon. Apalagi tuh sejenisnya selain daripada rampasan. Ya ambil ampun orang kada bepadah lah. Bawa bini orang gak kada bepadah atau beli juga. Wah ini kan zamannya aneh-aneh ya kalau bini orang kayak bini saurang juga. Bibinian juga laki orang kayak laki saurang juga. Sama aja pada kada boleh. Itu kalau ulun hidup di kota di Samarinda tuh biasa benar hal-hal kayak itu. Untung kalau kita daerah Banjar nih agama masih tinggi hawanya. Kalau udah di perkotaan waduh. Biasa benar yang namanya bini orang bini saurang. Bawa karena ampihan orang berumah tangga. Kawinan nih nya laki orang laki seorang ampihan nang lagi pisahan kawin tuh biasa dah sagang gin banyak nang kayak itu kalau kita di Samarinda. Hal biasa. Terus lagi sejenis rampasan loh dijaga-jaga, hal-hal nang dijaga-jaga nih itu yang sering ulun baca di mana-mana. Ya memang hobi maunjun, yang hobi maunjun ini ngalih memang pian. Maunjun tuh di tanah orang kayak ini rinciannya supaya kita jangan salah paham. Tempat maunjun itu ada yang boleh ada yang kada boleh. Untuk umum dulu lah. Yang boleh di mana? Di tempat umum kayak sungai itu kada dampunnya umum, laut itu umum, ampun umum. Tapi kalau tanah pribadi perumahan itu tanah siapa ada ampunnya kalau yang ada model kayak susumuran itu biasanya di situ popuyu jarang di sungai. Namanya kada tahu, ambil unjuni bawa beli ke rumah, apalagi hari Jumat panggang cacapan besar buat kuah santan beliuran lah bebenam popoyo tadi nyaman banget dimakan. Nah, tapi bila ini hasil dari tanah orang kada bepadah belum halal dan belum suci, orang nang hendak bulik bujur-bujur katuhan kada mau kayak ini. Kada mau bepadahnya. Makanya almarhum arwah nilun sebutlah sebagai contoh. Almarhum arwah guru Cantong soalnya mendengar. Nah, daerah Cantong. Sidin tuh bari kan dia muntai. Itu diusir orang padahal kan orang sasat ya. Sin berpindah ke daerah Cantong tuh. Sidin tuh bari bila ke pasar betakun belihan nukar iwak. Jadi Sidin iwak nih di sini kan dapat di mana? Mun sasalahan orang bisa sarik di takone. Dapat di mana di sini hasil? Saking Sidin hati-hati pang anak buli ka Tuhan tadi. Terus dapat hasil di mana? Maunjun kah? Malunta kah? Di mana? Rinci itu pang bila jer maunjun di pohomaan je tanah orang kada bepadah.
Ada mau sih di Manokwari. Nah, contoh tuh salah satu orang kita di Banjar nih. Kenapa? Karena memang harus hati-hati menukar tuh sidin. Apalagi munjun di tanah orang, baginda kada mau. Kalau ada hukum-hukum lain yang berbeda memadahkan bahwa mau unjun di tanah orang untuk ada apa-apa tuh terserahnya lah masing-masing. Cuma bagi kita tetap kada, bagi kada boleh hukum logika gin tetap itu ampun orang. Bila tanah orang itu pasti iwak orang. Halal lawan suci. Maka yaitu harus memakai dia daripada pihak keadaannya suci. Ya memang kayak itu. Dan jika haram memakai dia daripada pihak keadaannya dihormati. Iya, kayak manusia tadi. Selain daripada kafir harbi dan murtad, itu dihormati. Artinya apa? Seumpama nih, ini kan Nabi itu bahari kan ada disebutan sini. Baudu tuh kada kayak kita wahini pang Nabi itu. Nabi itu di rumah bejana tuh ada nang dari kulit. Sidin tulak-tulak tuh. Tas sidin tuh dari kulit. Bukan kulit manusia bang lah, kulit hewan, kulit wadah bejana nih gonal bisa di rumah dari kulit. Bahari itu kada ada pang kayak wahini, ada samin, ada pasir. Ulah kolam 2 meter kali 2 meter, cor nyaman kita wahini. Bahari mana ada samin, tanah liat bener aja disusun, campur lon kapur gamping, dipusut-pusut karing, karas jadi bangunan. Nah jadi kulit ini artinya selain daripada harbi dan murtad itu dihormati, karena Allah mengatakan dalam Quran, walaqad karramna bani Adam, sungguh kami muliakan Bani Adam, sampai kulitnya tadi dihormati, kada boleh dijadikan bejana tuh biar dulu kada terlalu panjang. Dan pada pihak mengarasi atas milik orang lain. Nah, sebujurnya kita tuh ketujuh mengambil hak orang. Seumpama tuh ada seseorang tuh ketujuh mengambil hak orang, kada bepada tanah kah, mematok tanah yang pun orang diakui, itu sebujurnya orang bakalah kita dapat tanah kemudian dijual larang berduit kita, itu sebenarnya kada ada kebaikan kada pada dirinya, nang bebalas menjadi itu kena menjadi kada nang baik kepada diri. Tatabusannya tuh bisa fisik kena garing, bisa ke anak, bisa ke mana-mana. Itu sebujurnya parasainya benar ya, rasa himong mengambil tanah orang tadi, himong. Padahal bebalikannya ada tabusannya dari Tuhan. Meskipun hanya mengarasi atas hak milik orang lain tanah, kenapa ada nang lain-lainnya. Pokoknya apa segala sesuatu wajib halal dulu suci. Mengarasi atas milik orang lain sekalipun. Adapun kulit kafir harbi dan murtad jika diperbuat akan bejana, tiada haram memakai dia pada pihak keadaannya. Biar aja memang kada haram, memang boleh. Kulit manusia karena tiada ia dihormati, karena memang kada dihormati. Harbi murtad tuh kada dihormati. Maka keluar dengan kata bejana yang suci, yaitu bejana nang najis, artinya wadah baudu tadi wajib suci. Seperti bejana yang diperbuat daripada kulit bangkai. Bangkai lawan kada bangkai itu beda. Ini kisah bahari lah, orang bahari itu menjadikan wadah bejana tuh banyak dari kulit. Kulit itu bisa bangkai, bisa kada. Mengetahuinya di mana? Bila sembelihan hewan itu bujur sembelihannya, maka menjadi kada bangkai. Pertama dulu kulitnya kada bangkai, kedua kulitnya tadi setelah diambil disamak. Mbah disamak hanyar menjadi suci. Itu ada di dalam fikih. Cuman ini kada ada lagi pang, wah ini kada terlalu panjang kita bahas. Intinya bila kita kawan nukar imbir, duitnya halal dulu ya Allah. Lawan suci, imbir bersih. Iya dah. Jangan sampai baudu mah imbir halus saja liwar rigetnya. Bersihi dulu.
Maka haramlah memakai dia melainkan pada air yang banyak, yakni 2 kulah atau lebih. Ya jelas kalau sekadar penjelasan aja supaya mudah dipaham. Kalau kulit itu dari bangkai, sembelihannya kada pas, kemudian kada disucikan kulitnya, bilanya diisi banyunya lebih pada 2 kulah, baru airnya itu kada najis. Atau pada suatu yang kering, sebenarnya kada terlalu anupang dibahas. Kulit tuh najis seumpama diandaki wadah sesuatu nang kering, wadai diandaki di atas situ kada apa-apa, kada jadi najis. Ambil wadah itu selama kada basah, kada jadi najis kecuali basah. Dan adalah bejana itu kering juga. Artinya kalau inya bejana itu kering, diandaki wadah itu kering, maka kering ketemu kering kada bakal menjadi najis. Tiada adalah haram memakai dia, hanya makruh aja. Makruh aja munnya karing ketemu karing. Tapi munnya banyu diandaki kepada kulit bangkai, kulit bangkai yang dijadikan bejana, maka menjadi najis. Dan bejana yang kena najis seperti bejana najis jua iya, yang diandak kepada banyu tadi menjadi najis juga seumpama kulitnya najis. Pada yang tersebut itu sahdan. Tiada berbeda pada bejana yang merasakan memakai dia antara bahwa ada ia daripada jenis kulit atau batu atau kayu atau tanah atau timah, atau besi, atau tembaga, atau barang sebagainya. Karena Nabi SAW adalah mengambil wudhu daripada bejana kulit, dan daripada bejana kayu, dan daripada bejana batu, dan maka sekalian itu harus memakai dia dan menaruh dia, melainkan bejana emas. Jadi Nabi itu berwudhu sidin di rumah ada bejana batu. Bahari batu diukir, bisa kayu diukir, bisa kulit, tapi jernya nang kada boleh itu adalah bejana emas. Kada ada jua pang mungkin itu orang bisi bejana emas ya kalau lah maliwar sugi bener. Jadi bodoh dari bejana emas tuh kada boleh, makan dari piring emas tuh kada boleh, minum dari piring emas tuh kada boleh, minum dari cangkir emas tuh kada boleh. Bibinian memakai emas berkelebihan kada boleh juga. Sama bibinian tuh kan berwudu dari bejana emas kada boleh, minum dari cangkir emas kada boleh, makan dari piring emas kada boleh. Bibinian bapakaian emas berkelebihan sama pada kada boleh. Kalau di dalam fikih itu disebutkan namanya israf. Israf itu artinya berlebihan. Hibak 10 jari cincin emas beretaan. Wadah kita tuh kan kebiasaan kalau hari pengantin gitu, kalau nama pina bersimpanan emas, mah keluaran emas nih kayak berjalan pina. Kalong ini kan bisa 3 tantang, yang halus, beganal lagi. Barat mah haji berjalan mana tangan, mana gulu. Orangnya bungas, timbul jadi tapi bungas lagi. Kenapa? Bepakaiannya kada teratur demi hendak betampai aja. Itu namanya israf. Namun kita dari syekh murabi kita membatasi bagi binian itu jangan sampai lebih pada 25 gram. Dari syekh murabi imam kita kayak pondok 25 gram aja. Lebih pada itu israf. Berlebihan ngarannya. Sudah berlebihan tuh kenapa jadi kada dibolehkan? Karena biarpun kada ria, tapi lawas kalawasan yang namanya berlebihan itu pasti mengajak kepada mintali hati. Berdosa dah. Buat apa bah mas berlebihan namun pacangan berdosa ya kalau. Terus emas, melainkan bejana emas dan bejana perak. Perak kada boleh juga. Maka haramlah memakai dia dan menaruh dia atas tiap-tiap laki-laki dan perempuan.
bahandakan amas-amas tuh, nah kayak model barang-barang amas, kayak model bejana amas, apa-apa amas disusun di lemari, di menaruh perhiasan amas tuh kada boleh. Perak kada boleh juga. Haramlah menaruh, artinya menjadikan hiasan di rumah, karena itu mengundang ria, mengajak kepada perbuatan yang hati bakal bagus. Laki-laki dan perempuan dan khunsa. Khunsa ini orang nambah kelamin dua. Di bahasa kita bincong. Cuma di sini nang disebutkan bincong di sini bincong benaran. Lain nang bincong nang siang Firdaus malam Firda lain. Itu dasar lelaki. Ini nih memang ada manusia itu terlahir bakalamin dua. Itu ngarannya khunsa dalam bahasa Arab. Siang Firdaus, siapa ngarannya Firdaus? Bertemuan malam takuni pulang. Firda. Berubah bisa dua alam. Nah, itu bagi orang itu laki-laki, perempuan dan khunsa haram. Yang akil lagi balik. Dengan syarat laki, perempuan, khunsanya orangnya bakal. Amun kada bakal, inya menaruh amas tadi atau makai bejana amas tadi kada haram. Kenapa? Karenanya kada bakal. Ngaran kada bakal, ya apalah. Makanya suara-suara kada bakal ini termasuk kurang baik banget. Rancak kalau bila orang tuh salah gawi kada bakal, jatuh kan termasuk. Karena memang salah gawi itu mah akalnya kada ada. Cuma ucapan itu kada baik lah. Kurang bagus lah diucapkan kada bakal. Jadi yang kada bakal di sini yang memang akalnya kada ada. Artinya kekurangan akal lah. Balik pulang umur sampai 15 tahun lah anggap. Sama ada dipakainya akan tempat makan atau minum atau akan tempat bersuci ataupun sebagainya. Sampai sini dulu. Cuma intinya secara garis besar itu amas tuh ada boleh, amas, pirak ada boleh. Mau itu ditaruh di perhiasan di rumah kada boleh. Apalagi makan minum, piring, cangkir, sindok atau bejana tempat berwudu. Namun cincin kada apa-apa, suasa aja, tapi amas kada boleh juga lakian bercincin amas. Suasa kada apa-apa. Yang di sini kada boleh lah makan, minum. Artinya sindok, piring, wadah wudu atau menaruh perhiasan dalam rumah tadi. Satu, jadinya hal-hal nangka itu tuh kenapa dikada boleh? Satu alasannya dalam sini disebutakan karena akan mengajak walaupun inya belum berbuat salah, berbuat nang berdosa, tapi menaruh atau makan minum atau menaruh hal-hal barang-barang kayak itu di rumah akan mengajak inya kepada perbuatan dosa. Ya Allah hendak ria kalau kayak nanya. Satu, dua, alasan sebabnya jadi kada dibolehkan orang nang kayak itu menghancurkan hati orang fakir miskin nang melihat. Minum cangkir amas mau jurang. Sakit loh hati orang melihat orang nang kada bisi amas. Melihat nang ya pandir pina angko ha. Linggangan lain ha gaya. Ya. Jangan kapangantin. Allahu Akbar. Gitu dunia yang lain orang nang bujur hendak bulik kepada Tuhan. Orang hendak bulik kepada Tuhan kayak itu. Makanya di sini ulun selipkan sedikit sebelum mengakhiri. Kenapa? Bila kita hendak selamat di dunia sampai akhirat, satu cari pembimbing yang mursyid. Terus ulun beritahukan alamatnya orang yang mursyid itu satu.
Guru yang mursyid yang mampu membimbing keselamatan seorang yang hendak menjalani jalan di dunia dan di akhirat secara garis besar dari Allah buli ke Allah, itu cirinya satu, orangnya berpakaian sederhana. Pakaian lain kendaraan. Kada termasuk ciri guru nang mursyid tuh memakai tapih harga jutaan tuh ada. Makanya ketika ulun mengetahui ciri seorang mursyid itu, pertama satu cirinya sederhana dalam pakaiannya, ulun melihat pada imam kita. Allah, pakaian seperti orang banyaknya. Kalaupun larang tapi modelnya kayak biasa, sederhana. Kadada bakal bahar pakaian bakal kadada. Bukan kendaraan lah, pakaian. Nya 10 cirinya guru mursyid tuh. Cuma malam ini ulun silipakan sebuting barang. Satu, sederhana. Kadada namulah nak minta bakal lebihan, nak minta kemewahan, nak minta harat pakaian. Ya, nanti belikan anak sarung ya yang harga ini, belikan nalipun mama ke anak buah, ada itu lain lah. Lain. Orang yang sederhana cirinya. Dua kayaknya gini keduanya lah. Jadi apalagi nang bakal lebihan kayak Amas tadi, bagiannya jauh sampai beruntun-runtun Amas kadada sederhana. Idin tadi main Nabi Muhammad tuh sederhana. Idin kendaraan Sidin memang mewah, Nabi Muhammad kendaraan mewah. Bahkan Sidin hobi variasi, lapak-lapaknya, jok-joknya Nabi, kendaraan Nabi itu sampai dihiasi oleh bobon para sahabat tuh. Sampai ada kayak bopolis, ada polisan kayak mengkilat-mengkilat gitu. Nah, pokoknya bermobil loh ini bervariasi lah, gagah. Kode Sidin gancang pulang kuat. Nah, itu kuda bertuah ini kita sarana lah. Sarana Sidin harat. Tapi pakaian Sidin sederhana. Nabi sederhana. Itu jadi cirinya orang mursyid itu yang mampu membimbing orang yang hendak selamat dunia sampai akhirat, itu cirinya sederhana. Hanya mun hendak selamat ya kayak itu tadi. Sampai sini lah. Ada usul kah? Bila ada usul, ayo. Ada karasan sejam nih. Yang selama majelis nih jalan berkat jaya Abah Mama nih, mau yang ditimpah kah, mau dikambitin kah, mau di Samarinda kah, atau nanti di Buhut ke selanjutnya, bahkan mungkin bulan depan, dari mulai bulan depan akan buka baru lagi di Mantangai, Kalimantan Tengah, bulan sekali juga. Artinya semasa jalan majelis nih aneh-aneh aja, ada yang betakun lawan ulun. Ada yang menakuni kepribadian ulun, guru ajar. Kenapa aja ulun? Kenapa pian kada bebulang lagi jahan? Kada bebulang aja ulun ditakuni. Bedia mah ulun kada menjawab kada. Ada yang messenger lewat, ada yang lewat WA, ada macam-macam. Guru aja kenapa pian kada bebulang lagi? Kada ulun jawab. Cuma hendak ulun jawab kalau berasa itu nah. Cuma mun hendak jawabannya ayo ulun jawab aja kada apa-apa. Di sini barang ulun menjawab nah. Pertama hendak jawaban nang biasa aja kah atau hendak jawaban nang dalam? Ya kalah. Bila umpamanya jawaban yang biasa aja guru kenapa pian jadi kada bebulang lagi? Bebulang aja sewaktu-waktu, cuma tarancak kada bebulang. Kenapa? Karena ulun hendak biasa-biasa aja. Ya Nusantara lah kita ya lah. Nusantara, guru kita beri kopiah jangang, ya lah. Nusantara lah. Itu yang biasa aja, ya lah. Sesekali bebulang aja. Kedua, amun jawaban yang lebih dalam napa? Amun yang jawaban yang lebih dalam, ulun gara tapi bebulang lagi, biarpun ulun bakopiah baju biasa kayak ini, tapi ulun lebih memilih bertuhan yang satu daripada ulun jubah berkibar-kibar, bulang ganal tapi di dalam hati kebanyakan Tuhan.
Mudah-mudahan itu bisa diserap dan dipahami. Artinya itu jawaban yang lebih dalam. Tapi jangan ada yang tersinggung lah. Ini orang betakun bang. Orang betakun ulun lebih memilih biasa aja karena memilih lebih bernyaman bertuhan kepada yang satu daripada pakaian terlalu ini itu apa segala macam. Tapi kebanyakan Tuhan di dalam hati. Nah itu yang lebih dalam lah. Terus lagi kalau ada nambah usul lagi ayo. Nah itu ada usul jar apa aja usulannya. Unjuki mikrofon barangnya mendengar sih mikrofon lah. Oh himong lon sidin nih sini kan 7 tahun. Nang lain juga kau mendengar ya lah. Jadi mau tanya tadi tentang akad jual beli. Kalau kita di Kalimantan biasanya tukarlah aja, jual lah ya. Kalau sekedar bilang terima kasih saja itu apakah sudah sah akad jual belinya? Jadi pertama dulu hukum jual beli dulu. Apabila tiada akad pada jual beli, transaksi jual beli seseorang itu, maka tiada sah atau tiada hak, tiada halal kepemilikan bagi seseorang tadi. Dulu itu hukumnya. Makanya kalau kita belajar fikih dalam bab muamalah ada yang pertama bab jual beli, di situ disebutkan tidak sah jual beli itu tanpa adanya akad. Satu dulu. Dua, apabila akad di situ disebutkan seumpama kita menjual bi'tuka dalam bahasa Arab. Ku jual lah di bahasa kita seadanya. Bi'tuka bisa mani kaza dengan harga sekian. Itu lengkapnya kayak lah. Ku jual lah dengan harga sekian. Lebih mantapnya lagi beridaan, minta rida lah atau beridaan kita lah. Ya jorang itu nang seperti di dalam kitab. Minimal bila kada minta rida akadnya barang. Kenapa? Sebab di buan kita Banjar itu minta rida banyak, beridaan apalagi guru-gurunya banyak minta rida tuh. Karena dalam jual beli itu ayat Quran dulu pertama innamal bai'u an taradin. Jual beli itu harus saling antara dua belah pihak itu meridai. Ulun menukar lawan pian menjual harus rida, ulun harus rida. Makanya ada kalimat beridaan lah. Jadi adanya akad lawan rida. Kalau orang jual beli hanya dengan kata terima kasih, itu belum termasuk lagi daripada akad lawan rida. Kada masuk. Itu di perkotaan. Kamu di Rinan biasanya. Mun kita di Banjar nih masih umum banyak. Cuman ulun di sini sabuting benarnya menambahkan, bila kita mengakati sesuatu dalam jual beli tadi, usahakan mengucapkan akad tuh lawan rasa, lawan hati. Jangan asal sambet aja walaupun sudah sah. Tukarlah seadanya. Itu kan kurang rasanya, tapi dari hati. Paman lah kami tukar seadanya paman lah, mulai hati. Minta rida paman barang nih nang ditukar seumpama teh es diminum tuh beda rasanya lawan nang tukarannya tadi kada lawan hati. Beda. Itu tambahan aja lah. Kami tukar seadanya. Terus kalau zaman sekarang kan orang banyak yang beli online gitu. Terus diketik beli atau lanjutkan, itu bagaimana hukumnya? Mengakati jual beli online kah? Contohnya dulu lah Tokped atau Tokopedia, Sope ya lah. Itu kan biasanya bisa dua cara Sope itu. Bisa bayar langsung lewat akun virtual atau pembayaran COD. COD itu kan barang datang hanya bayar. Kalau kawa kita COD, barang datang, pas kita bayar kita akati meskipun dengan si kurir. Datang, kami tukarlah seadanya beridaan. Kalau penjual beli online itu dijual beli online itu tidak menyediakan COD, harus transfer akun virtual. Datang bayari, datang barang. Karena di situ ada pemberitahuan. Kalau pemberitahuan barang sudah sampai,
beri bintang berapa, 4 ke 5. Terus ada tulisannya di bawah, hubungi penjual. Biasanya ulun ketik hubungi penjual tuh, tik, kami belilah seadanya julun, mohon keridoannya. Kadang nang menjawab bingung. Bebalasannya kadang iya sama-sama pak, tak kadang penjualnya juga muslim paham, iya pak sama-sama kami jual. Ada tetamu juga, ada juga nang bebalikannya terima kasih aja. Cuman cara mengakatinya hubungi penjual tadi, tik ketik, ketik di situ sah aja juga. Artinya beli online pun kada masalah. Mengatik lawan hati, nah kami tukar seadanya. Wow. Pas tak salah katik li bahasa Indonesia, kami beli, tak katik tukar. Apa maksudnya aja? Mana mau belikan barang kah? Kami beli seadanya. Beridaan lah. Umpama jual beli kendaraan, sepeda motor, jual beli. Pian cek dulu nah puas pian lihati barang nih. Karena kita bila sudah terjadi transaksi, akad dalam jual beli, saya kong nerima duit sudah membawa barang, sudah iya, kata kau lagi dibulikakan kecuali ada khiyar dalam hukum jual beli. Khiyar tuh pilihan, memberi jang waktu, khiyar pilihan berapa waktu kayak itu. Nah, kebiasaan umum bila sudah terjadi transaksi jual beli ngalih membulikakan, makanya cek dulu pak ay, puas lu biar lihati nah minusnya nih gini udah terjadi ya aku ada apa-apa nah ini akor aja test drive nyaman, nah kami jual lah seadanya mobil ini atau motor nih, atau sepeda, kami sama Rinda sepeda motor tuh motor kendaraan ini nah atau sepeda motor nih seadanya dengan kondisi yang seperti pian lihat. Wow, tambahi lagi dengan kondisi sudah pian lihat, pian test drive, beridaan kita pak curang himbong lagi, apalagi kita tak mau pada Banjar, curang akor banget dah ya dah curang sanang hati itu. Jadi inya bulik dengan keridaan hati nang lapang manukari, kita na menjual dengan tulus hati mengatakan tadi, kita bulik itu dapat pahala. Karena pahala tadi rasa hati itu ada, bener nyaman berjualan hari itu tuh rasanya. Di situ rasanya nang luar biasa tadi. Jadi utamakan benar akak-anakan kita di rumah lajari mengkawal lajari bakat mulai halusan dari lajari bakat. Alhamdulillah, artinya ulun gin mah ajarkan bakat kepada kakak-anakan ulun. Alhamdulillah sampai ke Jakarta anak ulun umpat bakat. Kami belilah aja seadanya, minta ridanya. Curang Jakarta. Ulun perhatikan anak di belakang. Tapi ulun syukur alhamdulillah anak ulun artinya walaupun masih di umur SD sampai ke Jakarta, artinya inya meimani dengan akad itu. Artinya kada semata kuitan ada aja nih. Ada kuitan bakat, barang kada ada kuitan kada jadi bakat. Artinya sudah diimaninya. Kita memang untuk kehalalan dan kebaikan dirinya tadi. Tamiang layang sekali juga singgah, dan ini nenek menjual di Tamiang layang menukar banyu. Kami tukar saja kanakan seadanya, minta rila nih ajar. Ini nih jangan kayak aku jangan sama pada jangan mereka lagi nyaka mobil. Melihat anak bisa kayak itu himung, karena itu bila halal masuk dulu pertama, cahaya dulu na masuk. Bila sudah kehalalan nang masuk kepada tubuh, karena ilmu nang dituntut tuh mulai meresap, nasihat meresap. Jadi pondasinya tuh dibersihkan dulu, nang masuk nih bersih dulu. Karena dari situlah jalannya tadi. Ada usul lagi para tang 11 dah. Dadah habis dah. Jadi utamakan benar akad lah. Akad rida utamakan benar. Walaupun kalimatnya tukarlah, kada apa-apa. Asal jangan terima kasih. Tukarlah seadanya berilan. Kami tukarlah atau aku tukarlah seadanya, minta rida aku lah. Kurang lebihnya utamakan benar. Karena itu penting benar. Mudah-mudahan kita sampai ke anak kita untuk kehalalan dan kesucian tadi sebelum beribadah tadi. Karena itu udah memang jalan agama. Kada apa-apa kalau ulun kada mau pulang lagi leh.
ditakoni orang kada babulang kenapa. Ada apa jual kada babulang? Beno babulang beno kada ya kala. Kalau takutan kada dihormati orang kada babulang kada aja ulun biasa aja kada babulang bahari orang bahari bakaramat tuh mana ada, tapi enang tua bahari itu sidin sewaktu-waktunya aja babulang walaupun sunnah. Kada tatakunan orang tadi ya terlalu dalam. Kada babulang aja ditakoni. Memang kalau ulun kada babulang kada hakon ka mendangarakan umpama pengajian ulun harus babulang aja kah. Pas waluhi orang kisah nang tahu agama banyak kalau orang penipuan wah ini mengaji kada ilmu ada tahu apa-apa kisahnya kayak ustadz kiai no bulang jubah wah kiai beb ujungnya apa nah fulus tati pun anu tadi tak lihat di pakaian aja bang. Oh luar biasa bila sudah pulang kada tahu. mati hagin kada apa. Seumpama tuh apalagi untuk melajari orang yang lebih tadi seumpama kisahnya kan banyak nang itu maulah penipuan atau apa segala macam, tapi banyak juga nang bujur bukan menyinggung nang bebulang pang kada lah ya. Sampai sini lo kita berarti kena tanggal 1 ditimpah Kalteng, tanggal 4-nya di Mantangai. Itu sebulan sekali. Jauh Kalimantan Tengah. Yalah. Untuk dalam waktu dekat ini Kalimantan Tengah ada 3 tempat, Buhut, Mantangai dengan Timpah. Jadi yang mana wilayah sana bisa merapatnya ke sana. Nak menuntut. Iya kita itu panjang umur, sehat walafiat, murah rezeki, beritaan ya Allah, amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah lana futuhal arifin waj'alna wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'il amilin wahdina ila siratil mustaqim wa faqihna fid din wa faqihna fid din waj'alna ya Allah ya Rahman ya Rahim min ibadikas salihin mutmainin muqinin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad